wedi curo dau glwb o'r cyngrair cenedlaethol yn barod. Ydy hi'n bosib gwneud y cyfanswm yn dri? Flint have been going really well lately. I think they lost a fortnight ago for the first time, but Dixon McNeil seems to have gone very well organised, and it'll be a big test for us. Mae yna 20 mlynedd union ers I Flint ennill Cwpan Cymru, ac ers I Dixon McNeil gymryd yr awena fel rheolwr un gêm yn unig, maen nhw wedi golli. The only thing that I really wished is obviously we were at home. No matter what in cup ties, if you're at home, then you have a great chance of going through. It'll be a difficult game, but it's on the day, as they say. Y tîm o gyngrair Conicaf yn pwyso am y cyfnod agoriadol wrth I Barry wrth sefyll cyn dipyn o bwysa. Ac fe fi'n rhaid iddyn nhw ddibynnu ar allu Steve Morris yn y gol ar ôl dim ond 3 munud. Stuart Ritchie oedd yr ymysodwr a welodd I ergyd o'n cael ei harbed. Fe gafodd Ritchie ormod o barch a gormod o le gan amddiffyn Barry. I achosodd gic rhydd uchel y cefnwr chwith Damon McEwen bob math o broblema ac o ôl beniad Richard McNeil fe drodd Ritchie'n unfan cyn ergydio ond Morris yn arbed eto. Fe ddaeth unig gol y gêm cyn yr egwyl. David Withers dderbyniodd y bas gan Steve Hooking. Fe wnaeth o'n dda i'w chadw hi o dan bwysa ac yn y diwedd fe ryddhad o Bobby Smith ar y dde. Roedd gan yr asgellwr ddigon o amser i edrych I fyny cyn croesi ac er fod chwaraewyr Barry yn honni fod yr amddiffynwyr wedi amharu ar Adrian Harding, gwaeth y chwaran I flaen, ac o ergyd y chwaraewr reolwr Andy Beattie, David Withers oedd yno yn y cwrt efo blaen I droed I sgorio'i ganfed gol i'r clwb. Withers wrth reswm yn dathlu, ond yn ei siom ar ôl y gêm fe ddwedodd Dixon McNeil, reolwr Flint, I bod hi'n amhosib amddiffyn yn erbyn gol o'r math yna. Ac fe allai'r Flint ddim ond siomedig iawn ar ei ffordd adra. Fe ddaeth na ddau gyfle yn y 5 munud ola allai fod wedi sicrhau ail chwara o leia. Richard McNeil fi'n wastraffus o flaen gol fan hyn, er bod angen canmol gwaith Morris yn y gol eto. Ac yna, 2 munud o'r diwedd efo Barry dan bwysa cyson, fe greodd Phil Hinchcliffe gyfle I Alan Evans, ond roedd Morris yn effro ac fe darodd yr ergyd y trawst. Barry'n fuddigol o gol I fynd.